audio apapun, maksudnya di settingan mode audio apapun, anginnya nggak bisa di reduce ya. Suara angin yang nabrak ke muka gue nih, maka harus pakai mic tambahan. Mic tambahan, sembunyiin di tali helm gitu, terus pakai busa mic gitu. Dan gue belum pernah pakai gitu-gituan, kayak motovlog gitu. Tuh nggak dikasih jalan gue. Robot jadi sama kayak orang-orang, kita robot ya. Ya guys, berarti jadi gimana nih masalah hasil audionya tuh, nih anginnya gede banget yang gue rasain di kulit gue, anginnya gede banget. Ini pasti ke rekamnya pun, aduh bahaya bang, lawan arah bang. Udah bunyinya kosong. Pak, lawan arah trotoar sana pak. Pagi-pagi gini banyak mobil sama motor ngebut, jangan lawan arah dah. Anda lu gara-gara males 2 detik 3 detik minggu nih. Kalau harus lawan arah gue dorong di
dibanding gue lebih awal, sekitar jam 7. Sekarang jam 7.54. Sebenarnya mau nyari spot ngopi ataupun spot duduk aja. Belakang gua di kota DKI. Lebih capek karena panas juga, terus padat, agak padat. Gua baru rekam tadi di sebelum Tugu Tani, baru gua nyalain. Teku Umar ya, setelah Teku Umar. Situ enak tuh, pohonnya banyak dan rindang, adem. Starling yang tadi, yang kalau mau belok kapal lurus melambat pas di tikungan, ngeselin banget. Jadi ini setup yang kemarin gua build ya. Tuh. Jadi seat post udah nggak sama yang kemarin gua rakit. Seat post gua ganti ke FSA Gravity. Lurus. Kalau yang Thomson kemarin dia ada setback di sini, terus bengkok ngok gitu. Ini lurus, flat. Jadi kayak kalau dilihatnya akhirnya sama stem 25 derajat, no kick, drop bar. Jadi proporsional dilihatnya. Di badan gua tadinya pas, cuman pas pakai drop bar agak berasa pas digoes kalau ada setbacknya. Ini gua pakai ini lebih nyaman lagi, lebih enak di ini. Ini gak usah gua review lah ya, semua standar pokoknya, namanya 48T sama 15 ya gitu. Paling kualitasnya aja nanti reviewnya masih lama lah kalau kualitas, nggak bisa cepet. Karena baru juga diganti kan, gitu. Tapi so far oke sih. Kok gua ada yang kurang ya? Kayak menurut gua saddle nih, gua harus ganti saddle. Saddle kurang tipis. Karena ini biasa gue pakai buat track low kan. Ini udah tipis sebenarnya, cuman pas dipakai nungging. Ini biasanya kan setupnya dia track low kan, track low cost gitu. Jadi tergantung nanti moodnya kayak apaan kan, bebas. Fixed gear mah enaknya gitu, bisa bongkar pasang, bisa ganti style dalam sekejap sesuai keinginan. Ya wes, gue lanjut jalan dulu. Enak cari taman yang terbuka gitu buat ngopi ya. Oke.